Komandu F-FDTL tula boin nia fuzileiru ba Forsa Navál Nijéria, na'in 68, ne'ebé konsege finaliza kursu fuzileiru navál durante fulan haat. Sesta-feira, loron 16 fulan Setembru, tinan 2022, instituisaun F-FDTL marka pasu istóriku ida ba vida institusionál Forsa Armada nian, no mós istória nasaun Timor-Leste nian, liuhusi serimónia enserramentu kursu fuzileirus navál no kursu lian portugés iha Komponente Navál Hera, Dili. Serimónia enserramentu ne'e ofisializa husi Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, fó rekoñesimentu ida ba esforsu no sakrifísiu instrutores no soldadu sira ne'ebé marka ona vitória ida. Ha'u mós hakarak agradesimentu barak ba instrutór sira. Instrutór sira mós, sira fó sira-nia matenek hotu, sira-nia tempu hotu, sira-nia esforsu hotu. Fó sira-nia família mós fó liberta sira. Fó tempu ba sira, fó oportunidade ba sira, husik sira sobretudu, atu mai loron kalan ho imi treinu, hanorin, prepara, imi sai hanesan ida-ne'e. Ba sira hotu, ita halo, Estadu Maiór Jenerál halo rekoñesimentu ida ba sira-nia servisu sira-ne'e. Hanoin mós katak ita-boot sira konkista tiha ona vitória ida. Mas por ser vitória barak sei ba ita-boot sira-nia oin. Porque problema formasaun la'ós problema ba ki'ik. Ne'e prosesu ida ne'ebé kompleksu no delikadu. Sei dezafia ita-boot sira-nia kapasidade. Sei dezafia ita-boot sira-nia kapasidade subjetiva ne'ebé iha para atu ita bele la'o ba oin. Ita konkista tiha ona, maibé dezafiu barak sei boot ita mosu mai ita. Enkuantu Komandante Komponente Navál Kapitaun Mar i Guerra Higínio das Neves sente onradu ho ofisiais, sarjentus no prasas ne'ebé preparadu, liuliu ba soldadu prontu ne'ebé iha ona koñesimentu atu hala'o misaun ne'ebé todan. Entaun, orgullu tanba hetan ninia ofisiais, sarjentus, prasas ne'ebé preparadu, liuliu ba soldadu foun ne'ebé iha ona koñesimentu, iha ona skill atu halo misaun ne'ebé todan liu iha ninia oin, atu bele halo ida-ne'e. Entaun, orgullu boot ida, hanesan imi-nia komandante. Orgullu atu suporta ita-boot sira. Saida de'it mak ita-boot sira sei hala'o, ita sei la'o hamutuk. Todan ka kmaan, ita hamutuk, ita sei bele. Tasi bele boot, ita sei bele hakur. Anin bele boot, ita sei bele satan. Antes ne'e, Forsa Navál kuaze na'in 100 resin mak tuir kursu fuzileirus, maibé na'in 68 de'it mak konsege finaliza kursu ne'e. Entre sira na'in 68, inklui mós feto potensiál na'in ida ne'ebé haka'as an hodi finaliza kursu fuzileirus navais. Partisipa iha eventu ne'e mai husi komandante komponente no unidade sira, reprezentante PNTL, doadores, instrutores sira, famílias no konvidadus sira. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.